Meter box ke current pen nong connection lo, internet pen nong connection lo, wifi pen nong connection lo. Meter reading vangvepin nelitum along tangka ne vang nangpale. Mering a-bill abang. Kopi pulo la. Rongkhelo arat atum thurpak pen Diphu Electrical Subdivision asai along kachesong dam. Kachesong pon alamthe ke APDCL ruhing amei Rongkhelo along kethan pen ajok rong arat aning kipung pen kachesong dam. Rong arat pen aphong aphong lo kachiningri dam. Thanji ta a-bill ke-ong atum aphan thannon, la bill kekom atum aphan pasisak ponver titi ke chidon pide. Lapen electricity nangthanji aphan isi notice nangpi nangji, la-ansi nangthan nangji. Lapen Rongkhelo along kaprek kaprek amen pen electric bill nangnedunrok titi, lahai aphuthak aphong aphong Diphu Electrical Subdivision asai along lo sitame pidamlo. Bonta mesen nangthek theklongle. Lapen bill kachethon dam ahut tangka 400 akele ke-en kopi apot. Lapen Diphu Subdivisional Engineer asai along chokamar klembangphu bangphi atum apor ateng pen methang asai along chevangve. Rongkhelo arat atum thurpak pen Diphu Subdivision Engineer asai along methang kesung alam chethan tekangji pu ahut Subdivisional Engineer Sarbongkiri Terang aphan kehang padoponlo. Bonta alangli vangvedetlo. Lasi alangliphan Rongkhelo arat aning ke-oi pen kesung alam chethan tekang along pamemedetlo. Lasi Rongkhelo arat pen choningri tekang ke pini arni angbong Rongkhelo along electric mei rihing nangkarvek nangpo mate current amei do nangpo. Lapen jongsi karke te la-an sose akachesong dengpon thu nangkokpo. Lapen Proholad Kemprai alangli methang asai chiklem pamemepin. Lasi rat choningri padopon athe methang asai kachiklem pameji aphan pachini tekang. Lapen labangso achiklo ke pini Chiti niphai 27 arnisi rong along bill nang-en arni. Bonta laso aphrang pensi mei rihing nangthanpet ke Rongkhelo arat ning ingsamse pusi ning ke-oi pen nangpachini dun. Manja pen Indrajit Teron, Karbi Daily News. Nelitum bill kipi regular 2020 an pi pamelo, per pamelo, apotsi bill regular kipi apot halatum March achiklo nelitum aphan bill pi nangne pulo. Amat nelitum a-line si dak thaklo dak, non laso office alongsi nelitum bill tu nangji. Lasi July achiklo apot la unpaid 232 pi-etlo. Amat tumi dik bill nanglelo la 19,160 non nelitum pi nangji do dak. Lasi laso apot neli ha power house nangkomo damlo, laso alo chevan thulo. Halatum nangtok non neli kipi nangji 182 ejo. 182 pensi hadak nangtokdunlo, laso alo do-iklo. Oh. Lasi non neli latum nangpulo officer vangvelang moner along chetong on. Jongsi laso apot nangdengdedet pulote neli court pen sita chedamji pusi neli lutvet sitame neli matha. Electricity board asor keklem kechokche lason neli hem along meter reading vanglo. Ha, achuning a-area pen ahisap dasi 19,160 an pinchonglo. Lahelo, lason vangjoklo ji mene, netum abatai batai lo nangpilo ladak. Kachiningri alo nangjok. Kopi pulo pu netum akesung dopik. Nelitum Rongkhelo mate Amlokhi ahavar along isi a-transformer dolo ladak rong throk, rong throksi do kachethot. Halaso along ladak pen nangkebi kopilo netum aphan ningkan pho throk sose aphrang pen. Idlo, idon donni mate don phli don pho atum hala tangka mering kachethor anam mate a-bill abang le-opo, latum chipipedet apo, la main line si nangthanpet. Lasi labangso aron si karju angtung netum abangke. Kopi pusi ahem damsi kangthan nangji le, main ala kekok adim abang thanpetpo, kadokave rong isi aphan pangting. Kopi aron lo la, konat pensi ketok lo laso aron kangthan paklang nang netum aphan. Tapi ko tangte idon along ingthan noi mama ma kipi un-e. Tapi alanglitum aphan aron pen ingsai noi, case piji pi noi. Alanglitum aphan kopi ma aron pen ingsai netum nangpudunji thanglang ave. Kita main line ingthanpetpo, kadokave pangting sangpo, netum rong atum tangka chirung chebong chingchek pensi ako tangka nangthon nangji abangke kopi aron lo, lasi karju angtung. Lasi netum 24 hours angbong, ning korap, ghonta 24 angbong netum arong mering vang nangji, lapen aron pen nangklem-iknon, netum aron pensi nangchek nangklemdunji, netum aron arkan ke. Lasi lalo. Lasi 24 hours mate ghonta atum along mering nanglelo pen ningkan pho sose arnisi ta nelitum along meter box nangkelang, tangka nangkehol dak meter box reading kevang puke ave. Do ma ilitum along arnisi ba? Vangve. Si netum abangke arju ingtung ladak atum aphan. Meter box ke current pen nong connection ma, internet pen nong connection ma, wifi pen nong connection lo. Meter reading vangvepin nelitum along tangka ne vang nangpale. Mering a-bill abang. Kopi pulo la. La isi arju ingtung. Adunthu. Nelitum along tang la mering main connection nangthanpetpo. kadokave ta ingtinglang. Nangtum tangka chirung noi, nangthon noi. Laso kachirung ahut idon along 400 netum abat pinangji. Current bill pen akaprek. Na pinang ma pinang neli? Pinang, pinang, pinang. Konat atangka lo, kopi pulo kepinang nelitum, lata nelitum arju ingtung SD sir aphan, Sub Divisional Engineer sir aphan, dak akehoi atum aphan arju ingtung. Kopi pusi Ronghang sir aphan nelitum alo tokji, complain alo, lapen Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma aphan nelitum alo tok. Nelitum pini ladak, nelitum nangkarju, langhi nangchini mas nelitum kevang. Lahenlo neli.